Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipget ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno abannawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket manipod iti pagayam, anagpailingad itinagan a Luisito, amay samot laeng nga OFW, ngam dinan inlanad, no anya apagilian ti ayan na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Luisito, kat dispensarem ti kiddaw ko kan ka, adimon ilanad ti pagilyan nga ayan ko, para iti proteksyon dagiti karaman iti salaysay ko. Kinapudno namanang, napintas ti trabahok dita Pilipinas, ngam kinay kayat ko tinagabroad, para iti maysa anapatag arason. Noan niya dayta, isu ti ibuksilak, babaan iti padas ko, anam na maek a maidrama met kuma. Rogyak ti agsalaysay ididimteng ti gundaway, a medyo addan saan anasayaat a mapaspasamak iti nagbaetan mi iti asawak. Aramid ka diti responsable nga inati kasta, Betty. Alas 11 ni tirabi eh. Hoy, Luisito, di ka man kundisitar. Awan bibiyang mo no naggawid akman iti kastoy nga oras. At dabiyang ko ta asawa nak. Ah,
Asawa na kitan. Apay, imbilang nakading asawa. Idi panawan nga aglang-langoy kayo iti basol, iti babaem. Makita mo, di saan ka nakasungbat? Hoy, Luisito, no saan ka kumaan nagloko? Nalabit adum nga gaken ka, kanraaman kalatakas asawak. Ngam sikatin mo na, nagbabae ka. Iso adinak mapabasol, no napukawan ti panagayat ko kan ka. Betty pang asim. Pagbababawya kung dahi di apan nakailawan ko. Pang-aasim ko Nasayaat mo't nagbababawi ka. Namsyak. Jack, pagbababawian ti aramida kita. Talaga di kan kayat, Luisito. Saan kan nga ayaten? papeles ti agabrod da gito ya. Anya ti kayta sa wanda gito ya papeles. Ni Betty. Abroad ni Betty. Ape, adi naman la imbagbaga kanyak ti may papaniti da ito eh. Sana mabalin. Diyak kayat nga agabrod asawak. Sana mabalin na panawan na kami kadagito ubing. Diyak itulok na agabrod ti asawak. Panggap mo gayam ta agabrod. Ngam di mo man lang pakpaka mo kanyak, Betty. Anya ko ma. Apay, naskan ka di pa'y ama-amuam, Luisito. Idi nagbabae ka. Impakaamum ka di kanyak. Kada kami, kadagiti anak ta. Dahita ka di man ang tisidir mo kanyak, Betty. Nagbayagan. Oray ka sa no kabayagan day jay. Agnanayon latati saam ngay bati na itiriknak. Saan to ang mapunas day ta, Luisito? Pangasim, Betty. Pakawanin lang ko man. Pangasim. Ipatanak, di nakarapupan. Madurmanakan ka. Ipatanak! Araramidak ti amin tapno malitopak ti bindot ko, Betty. Pangasim ko matapakawanin na kun. Ornusan ta ti amin. Pangasim ko ma. Nalpas ko nga imbagakan ka, Luisito. Saanan ang maurnos ti amin itinagbaotan ta? Saanan, Apulos? Anya ti kahit asawan na iti, Betty. Apay di tadakkalabag na imot mo. Daytoy ti maudi abag ti alikaman mi kadagiti anak ta. Ti daduma, na ibunagan ijay ayan dananang. At damotan ijay dagiti ubing. Anya? Inuray ka lang ang anak kasangpat. Tapno awan mo ti makunam. Itata nakasangpat kan. Pumanawak matan. Betty, pangasim ko ma. Di mo aramidan ti kastoy. Pangasim. Di nakpanawan. Pangasim na pagsublim dito'y dagiti anak ta. Urnusan ta ti amin. Diyak kahit ang marakrak ti pamilya ta, Betty. Pangasim ko ma. Pinanunot mo ko mga imo na dayta. Sakbay ang nagaramid ka iti kalukwan, Luisito. Saan nga italaang ang mapanunot mo akastoy gayam ti ibo nga ti inaramid mo? Betty, pangasim. Please. Adinit nga masapol nga agnaad ija ayan dananang dagiti anak ta. Gaputa ag flight akon inton maminsan nga aldaw.
Saan ko nalapdan ni Betty anang ipanaw kadagiti anak mi, iti pagtaengan mi, manang Emmy. Ta iti panagabroad na, pinagnaed na meten dagiti anak mi, iti balay ti katugangak. Aklunek ang nagbasulak iti asawak, tanailaw anak iti sabali a babae, ngem napudno ti panagbabawik. Ingkid-kid dawak iti pamakawan ti pannakailawan ko. Gaputadyak kayat amadadaal ti binukal ko a pamilyak. Ngem nakaro ang napasakitak ni Betty. Kat gura ken sakit tinakam na ti manglaplaped iti pannakaurnos mi kumaadwa. Tapno sa anak laeng amayadayo kadagiti anak ko, kalpasan ti panagabrod ti asawak. Kastoy ti inaramid ko. Adamot impatakdar mo abalay, saan ka di? Apay nga umay ka makisarsarita ita. Ngagnaed ka iti sigod, anagnaedan nyo di tababatoy balay, iti saan kayo pa'y anakapatakdar iti balayok. Diyak kayat ti mayadayo kadagiti anak ko, nanang. Hoy! Agbain kamot ang mga wag kanyak iti nanang. Kalpasan, tinaramid mo iti anak ko. May rusok nakbaylaang nga awagan iti nanang. Napuskol at talaga ti Rupam Luisito. Saan ka mabali na pagnaedan iti bakanti asilid di tababati balay? Asigod ang nagnaedan nyo idi. Taipaabang ko. Masapul nga daingkam ko. Nang runa ita, tadan dito'y balay ti duwang apok. Isa pumanaw ka dito'y Luisito. Awan Sakon ti mga abang iti sigod ang nagnaedan mi ni Betty. Ha? Pangasiyo ko ma. No ipaabang nyo. Sakon ti mga abang. Ngamin, diyak kayat ti mayadayo kadagiti anak ko. Pangaasiyo ko ma. Agyaman na nakontak kamot lang, Betty. Kumusta ka ditan? Apay lang ako mustaan na kaya. Betty, nauman pa'y kagura naklat taga po iti basol ko. Kaya't ko ama-amuama na promote ak iti opisi. Kaya at tapno da pang sustentom iti bisyo. Ha? Lapuskol mo ti Rupa man niya. Inya dayok lang arudan kan kadagiti umping. Ngam isak-sak-sak mo lang tatibagin. Imadayukan kanyak, Betty. Diyak kaya tamay adayo pa'y kanyak dagiti anak ta. Di mo ka din napanunod. Anasay-saya at no saan da ka makitkita. Tapno malipatan dati pa ng lukom kanyak nga inada. Ha? Nahustuanan itinakam dagiti ubing Luisito. Ang mudan no anya tinasaya at kan saan. Kat panagkunak, makapadakas kadakwada no makitkita da ka. Iso ano at da delikadesan. Kasayaatan no pumanaw ka dita sularmi. Adaywam dagiti anak ko. Saan, Betty? Pangasim. Diyak kaya ti mayadayo kadagiti anak ta. Kas itinakon-akon. Inadaywan nakon. Diyak kabailan no mayadayo akpay kadagiti ubing. Isa pangasim ko mata sa anak apapanawin dito eh. Asidam, Daddy. Iso day tamanlo kong anak kaluban di talamisaan. Agyaman na Yunis, anak. Agyaman na unay. Daddy, masyanak ka. Anak. Diyak magustuhan ter aramidon damami kan lola kan ka. Mabutang ak amang tubngar ka ni mami. Awan na nyaman na anak ko. Hindi nakikaskaso. Nagbasulak iti inam. Ket nakasagana ka mang litop iti nagbasulak. Ngam nakaro mater arami
aramidan da mami kan lola. Kas ita, agasam, tarenrentaan nyo day tisigod anag naadan tayo di ti balay da lola. Awan ang yaman na Eunice. Tinapatag. Saan ka maya dayo kada kayo ni ading mo? Ni Jenny nga ading mo ngay. Anya tararamidan na. Agar aramid iti homework na daddy. Ngam di kagdanag, no makawaya day jay, aglipas tumat nga umay dito ayan mo. Agyaman akin ka anak ko. Kada kayo iti adim. Tauray no anyat napaspasamak kada kami ka ni mami oh. Sanda ka kagura. Daddy? Eunice, apo, ayan mo. Ha? Ni Lola, sapsapunan na. Alan anak ko. Sumangat kan. Aganat ka lang ha. Tama nga no makita na ka naggapo dito eh. Sigurado nga agungot tumanan. Alan, mapan ka ni Eunice. Panagkunak, masapol apo manaw ka di ti pagnanaedap iti sirok ti balay ko, Luisito. Ni, apay nga papanawon dak na... Oops! Di mo ituloy day nga awag mo kanyak. Natangkan ti ulom. Namin anon nga imbagak adinak awagan iti nanang. Tasaan kan abigbigan a manugang. Ngam natangkan ti ulom, buwisit ka. Panawa mo ti pagnanaedam, tadagabang. Nangingina ngam iti abang mo. Saan da ka mabalin na basta papanawon latan? Agbaybayad ak itinasayat kada kayo. Ay, napos ko na talaga ti rupa man niya. Nalawag mo't di imbagak. Adagabangan asabali, kat nangingina ti pagabang da, ngam iti baybayad mo ita. Oray manupay ti pagabang da. Gatadak da ita. Basta saan da ka papanawan. Tadyak kayat ti mayadayo kadagiti anak ko. Panunutan, talaga nalabos ti aramid ti partido ti asawak, manang Emmy. Agasam, pinagrentanak ti katugangak, iti sigod ang nagnaedan mi nga agasawa iti balayda, kat impangato na pa'y ti renta. Ngam uray no kasta, sa anak lata pimanaw, kat binayadak, numano ti ibayad kuma ti ibagbaga ti katugangak, nga agnaed kuma iti pagnanaedak. Awan mo't ket diti anyaman na kanyak, ta imparentak mo't ti balay mi, nga isumet ti pangalalaak iti ibayad ko iti pagnanaedak. Adu ti mangbalbalakad kanyak ang mga bugado akon, manang Emmy. Ngam saan ko nga ingkaskaso, tatirason ko, nakarkaro laeng ako miro ti amin. Ken maysa, adda basol ko. Iso asyak nga rod ti rumbang nga agsakripisyo. Agingga anadanon daytoy agundaway. Anya jay ko nam, anak ko. Pasensya kan, Daddy. Masapul as sumaruno kamin ka ni ading ko ayan ni Mami. Anya, kasano ko mga alangan na kayo ni mami yo? Minor de edad kayo pa ilaan. Diyak mata mo, Daddy. Diyak maawatan ti amin. Ngam ti amok laeng. Masapul amapan kamin ka ni ading ko iti ayan ni Mami.
Daddy, saan mi ko maakayat ti umadayukan ka? Ngam ko na ni Mami adakdakas ti mapasamak no saan kami nga agtungpal. Una yun, tinayo. Nalabas ti kastoy nga aramiden na. Nakayulangan nga anak ko ti mangpatpatibkar kanyak. Iya dayo na kayo lata. Unay matan. Daddy, Ngamala. Palubusan kayo, Eunice. Barang may tikas ito nga aramidag. Kat makaamiris ni Mami yo. Kat mapakawan lang matan. Barang numabukal tumat lang ti pamilya tayo. Luisito, siguro, umanugot ka mo na pumanaw dito'y solar ko. Di mo ko naan nga abangam lata ti paset ti balay ko apag nanaedam ita, nga oray awanan dito'y dagiti apo ko. Naposkol una yun ti rupam, no idaldal mo lata ti bagim dito'y, nga oray awanan dagiti apo ko. Di kaya agdadag. Agpakada akmatan. Hay, agyaman na tapumanaw kamatlaangan. Mas stresak kami na mangkit-kitakan ka. Kas, iti pa nakastress ti anak ko amang kit-kitakan ka. Idi agdenden na kayo pailaang. Kas itimbagakon. Pumanawak. Isa pang nga siyo kumatasanda ko ni insultuhan. Pangasiyo ko ma. awan magsiguro ti makunan, taim pakasaritak kan kadagiti ubing. Agyaman naklaunay, Betty. Agyaman nakkan ka. Kat, sika. Kumusta ka matan? Nasaya atak, Luisito. Naragsakak. Iso asan arumbang ako mustaan nak. Betty. Di kayo man lakadag bakasyon dito sa Pilipinas. Anya kumaga po magbakasyon kami dita? Saanan? Kailiw kayo ni kadag itubing. Ay na, adula amin daytang ibagbagam. No saan ka kumaan nagbaba? Sim ko ma, Betty. Isardang mo ni isinsidir ti may papaniti dayta. Padayta ti mang laplapad kan katap no mapakawanak. Pangasim ko ma. Husto ka. Katap no agulimag tayo aminen. Kasayaatan no di kan umawawag pa'y. Anya? Ladingitan. Ngam daytuyan ti maudi a panang sungbat ko iti awag mo. Lipatan na kamin, Luisito. Para kanyak. Husto na itapangandang mo, iyo. Papa, no talaga akayat mamaornos ti amin. Sige, surutom dagitagi ina itayan na. Saan ka mauma ang mga ayo ka nagkindaw iti pamakawan ka ni Betty? Talaga kas tataramidag, Papa. Jak tagisayangan ti trabaho ko diti Pilipinas. Tinapatag kanyak kat ti pamilyak. Ipampanag ka kay ti dayta desisyon mo, anak ko. Kat suportaran ka dita. Agyaman ak, Papa.
Wen, surutek dagiti aginak itayan da ita. Aramidak ti amin, tapno mabukal matlaan ti pamilyak. Jak nagduwa-duwa nagikat iti trabaho. Kat sinurot ko ti pamilya, dito'y pagilyan nga ayanda, manang Emmy. Dito'y matan ang nagbiro kak iti trabaho. Iso amay saak ita nga OFW. No pay saan kampay lang nga agdadan na, mariknak nga adanamnama ang mabukal matlaang ti pamilya. Gapo tanasaya at itan ti panagtunos mi ken ni Betty. Kat ikarkararag ko nga iti mabiit, kat maurnusan ti amin, kat agdadan na kami matlaangan asang kapamilya. Daytoy ti padas ko, kat sapay la kuma, tanakaiba ti ak iti adal kadagiti dumdumngag. To'y pagayam mo, Luisito. Pagayam a Luisito, agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo. Saan lang nga adal tinaibatim kada kami, no di kat napatag ken nabalitukan nga adal. Ti tao ang mapasakitan, nang runa no addamang sugsug ken kuana, talaga ang narigat ang mamakawan. Uray pa'y nga tabasit laabanag tinakabasulam, kasla kadakkelan ti sangalubungan abaklayan tinagbasulam, no adda ti negatibo amang salsalukob ken kuana. Ket blessing in disguise ti ipapandag iti agiinam iti balasiw taaw. Tamaikan kay ti gundaway amang ipanagnag, a nagbabawi kan. Ket kayat mo a maisubli ti kinaurnosyo asang kapamilya. Kararag ko ti panagbaligim iti panggap mo amang urnos iti pamilyam iti kabiitan a panawan. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailingad iti nagan a lovely, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan a lovely, kat iti agdama adaak dito'y Canada. May saak kadagiti naayat amang padpadaan iti tunggal upload yo, manipod idi nasarakak daytoy channel yo. Siguro, ado kadagiti dumdumngeg ti saan abasta mamati, kadagiti ipatpatangatang yu apadas. Nang runa kadagiti saan pay anakapadas anagabroad. Ngam kada kami nga OFW, amumi at talaga ang mapaspasamak dagiti ipadpadrama dagiti kas kada kami. Kaya't kumat nga ibinglay ti padas kumanang, kat sapay la kuma, tamapagasatan mat ama idrama iti programa yo. Di makelak iti rigat, ngam uray kaskasano, ingka gumaandak a pinagadal datatang kananang. Isuna laeng tatalaga asaan mi akabailan, nang runa idinatay day dinanang. Iso ang nagpatingga aklaeng iti high school. Inka gumaak tinagsapol iti panggadak, idi amok adjakon makaadak iti kolehyo. Kat nagasatak, tanakastra ka sales lady, iti may sa apagtagilakwan, ijay lugar mi.
nga isimpak dagiti tagila ko dito ayan ko. Tama no agungat yung supervisor mi. Narigat ti agbalin as sales girl. Ngamin, ano sa? Tinapato sa tada trabaho. Masapul nga da pang gadak. Tapno makatulong ako. Oh, lovely. Makumikom ka man na mga simsim pa kadagiti nakadisplay at chichirya diti batog mo. Masapol, Sir Emil. Saan ngamin anapinta sa kitaan nagkaiwan na dagiti display dito at chichirya. Amano makita ni Bisor. Ay na, talaga nagagat ka. Mamatiak nga dayo ti magtan mo. Sir Emil. Kayan mabalin ka di lovely. Emil ko malatan ti iawag mo kanyak. Di nakawagan iti sir. Tagpada talang mo't nagpapay dito groceria. Sa anak mo't abos, wano Bisor dito eh. Sikat in charge iti bodega pangalalaan mi iti stock. Saan ka di? Wen, ngam sa anak abos, wano Bisor. Isa pang nga asim. Emil ko malatan. Di nakawagan iti sir. Takas iti na ibagakon. Agpada talang nga empleyado dito eh. Sam ka ditag trabaho iti groceria anak ko. Wen tatang, apay kit din na saan? Nalagan laang matitrabaho kay Jay. Saan na ka marigatan? Saan na pa'y mainitan? Magmalmalam anak katakder ka lablay. Sakit sobra-sobra ti oras ti trabaho yaw. Agasam nga ita sumrek ka ita alas 7 itagsapa, alas 8 sunton iti rabi inurumwar ka. Tatang, 13 oras ti trabaho yaw. Agasam nga ita anak ko. 12 oras laang tatang. Taadamay sa oras a lunch break mi. Oray pay. Sobra-sobra talaga ti oras ti trabaho yaw. Naibag kumaan umdas mo ti sweldo yaw. Tatang, iti panawon ita, saan aron bang agreklamo tayo? Ti importante kanyak itakit ada trabaho. Makatulong ak kada kayo. Anak. Iso nga awan anyaman na dayta tatang. Kas itinakon-akon, kabailak ti trabaho kaya groceria. Saan dak apagdanagan. Pagyaman at pinatgam ti panangawis ko kan kayta, lovely. Emil, Siguro, saan mo na may limod kan ka tirantak? Nalabit anarik na mo nga agayatak kan ka. ha? Amo kami nor de edad ka pa ilang lovely. Ngam talagang agayatak kan ka. Iso asapay lang kumatay kami ti kundaway da ito riknak. Si kanti nang ibaga nga ubingak pay laeng. Numabalin ko ma, jak pay kayat asir kan dagita abanag. Lovely. Pasensya kan Emil, nga mabutengak pay lang amin. Jak pay napadasan tinakiayan-ayat. Sa anak mo't nagap apuragat. Nakasagana nga aguray. Basta pang ngasim. Tay karim kanya ka din nakliklikan. Gapoy ti impudnok idakan ka. Sa anak akasta Emil, anya ko maaga po aliklikan ka ngay. Agyaman ak nakasta lovely. Agyaman ak unay. Sino jay kanayo namang itulutkan ka no agawid ka, anak ko? Ni Emil tatang, katrabaho kay di groceria. Agar-aram kan ka? Tatang, Ibagam ko makanyak na agpay sulablay. Agar-aram ka dikan ka dayjay nga email. wen tatang. Di ka kayat abyangan no maipapaniti day taabanag, anak ko. Ngam palagipan ka laeng.
Ubing kapay, ag 18 kalaan. Isumati ko na ni Emil, tatang. Ngam saan ka no nga agapura. Makauray ka no. Basta jakla ka no lapdan nga agayat kanya. Manot tawon nan ayaday dyan nga email. 24, tatang. Nay, adayo gayam nga inaunakin ka. Ay, kasi tinakon-nakon, Lovely. Saan ka alapdan may papanitikas ta abanag? Ngampang nga asim kumataagan nad ka, tanay. Ubing ka pa'y unay, anak ko. Husto ti balakad ti amak manang Emmy. Kanuray siya. Kasla mabainak pailaang amakinobyo iti day di agundaway. Iso na laang tanasaet ni Emil. Talaga adinak sinardengan. Kanayon nga adda iti sibay ko, iti tunggal kanito akasapulak ti abaga apagsadagan. Kanayon anakasagana amang tulong kanyak kan iti pamilyak. Iso analaka na awis tiriknak kan kuana. Iti sasagpat ko iti tawan ko asa nga 18. Isumatan ti panangaklon ko ken ni Emil. Ngam kagiddan ti pannakinobyok, ti kanayon apanang balakad kanyak ni tatang ko. Tatang, sumrag ka kon iti trabaho. Nay, ti kanayon nga ibilin ko kun kalablay. Di ka makaliplipat, anak ko. Amangan numailawan kayo kun ni email. Kanayon alaglagi pagday taabilin nyo, tatang. Di kay agdanag. Si kalaang di pa kalaglagi pak iti dahi di inam, anak ko. Diyak kaya't amay sagmak ka. Saan to ama pasamak day tatang? Takanayon nga agannadak. Rumbang laan. Laglagi pa nga awanan day di inam. Katjak lakit di kabailan no adamat dakes ama pasamak ken kalablay. Tatang, Isa pang nga asim kuma. Agannad ka akanayon. Di mo baybay antibagame. Agannad ka akanayon, anak ko. Anya ngay Lovely. Sumurot ka kaditi pasken ni Dayan? kayat ko kuma. Ngamrabiin to no agapu tayo ditoy. Alas 8 tayo nga agritera iti groserya. Anyan to nga orasan ngay amalpas tayo na makipasken tayo. Di ka agdanag. Tay tulod kan tumot lang ito balayo. Alangan mo tabaybayan ka. Emil, Kan may sa, ligalak mo tan kini tata Cosme nga amam. Amo na patasan ka abaybayan. sa bagay mo't kit di Isa sumurot takit din ni Jayan dadayan. Maminsan tayo lang mo ta makarelax. Sa nabalit awan sa rek tayo no bigat. Ta saan mo ta mangluklukat iti Domingo ti pagpapaayan tayo groserya. Ang numadi ka. Saan ka pilitan, Lovely? Narigat mo't ano pilitan ka? narigat no pilitan na kunam. Ngam sa bali mo't ti tenor ti panagsaom. Madlaw nga da pasugnod mo. Ha? Ni, awan na. Apay ko mga agpasugnudak ngay. Ay na Emil, kabisado kan. Iso adinak mapaglibakan. Ha? Iso nga alaman laangan. Sumuro ta kidya ayan dadayan. Apaman nga agretira tayo iti trabaho tayo.
Ay sus, kasanungay. Nung kabaalam ko matagpakadatan ka dagiti kakadwata. Dalaga ajak ka ba ulan, Emil? Pampanunutot mo ti agawi dun. Ngam, sana ka ba ulan ti bagik? Sa bagay, imbagamot ni Dayan ang mabalin tayo ti umyan dito eh. So nga umyan tan na dito ay ang dadayan. Sa anak mo tan nga agawid. Ha? Saan ka kaya tapanawan dito eh, lovely? Nagkuyog ta ngay may dito eh. Iso arumbang lang nagkuyog tamot lang nga pumana. Emil, Iso nga na. Umyan tan dito ay ang dadayan. Inton bigat tan nga agawid. Itulod kan to. Tasyak tagpalawag ka ni Tata Kusme. Anya ti kayat asawon da ito'y lovely. tatang, Amom, agduan abulan na palpaliiwon ka. Manipot iti day di saan maapanagawid dito'y balay akaduam ni Emil. tatang, Pudno a lalaki ak. Ngam kabisadok dagiti madmadlaw ko itaken ka. Agsipod takas ta ti jarday di inam idi inaw na ka. Kat sa anak lakit di nga agbindot anak ko. Di mo man aklonan kanyak ita. Amok amasikog ka. tatang, pakawanan na. Pakawanan na, tatang. Di na ko makagura. Pangasim ko ma. Ay, anyan anak ko. Kanayon mo't nga ibilin ko kun ka nga aganad ka. Adi ka sumrek iti may sa abaan nag-asaan ka pa'y anak kasagana. Gamanyan ta napasamak latamot ti saan kumarumbal. Pakawanan na, tatang. Pakawanan na ko ma. Itinaminsan laapan na kailawan mi ken ni Emil, nakarga anak manang Emi. Ididamo, nagbutengak, taamkek akaguranak ti amak. Ngem man nakaawat ti amak. Kat isupay amismo tinangandingay ken nang taripato kanyak, agingga ang nagpasngayak. Idi madanon ti makatawan ti anak mi ken ni Emil. Inggidan min ti kalay sami, iti pan nakabunyag ti anak mi. Nagagat ni Emil, iso nga awan ti makuna ni tatang ko. Iso na laeng tauray kasano ti kinagagat na. Marik na milatta ti panangkinit kada kami, tinalabas a kinarigat. Saan nga umdas ti matmat gatak para kada tayo, lovely? Isa ang mabainak ka ni tatang mo. Alla ni daytoy, tatang mo kung kunanakit din. Tatang mo matan ni tatang ko ata agasawatan. Kaya't kaatulungan amang gad Emil, iso nga agtrabaho akmanan. Ay, saan? Jakayat nga dama ko na ni tatang. Anya ko mga itim na ni tatang ko. Amom anasingpot ni tatang. Daytang arot ti pagbainak launay kan kuana. Saan nagaputa na singpat kat maabuso matan? Saan kamot nga abusado a tao, Emil? Makitak tinapalalo a kinagagat mo. Ar-aramidam ti amin, tapno maisakad mo ti pamilyata. Mairanranod pa iti amak. Basta mabainak, lovely. Iso apang panunutok ta agabron. Anya? One, lovely.
Katsapay lang ko mata maawatam. Aga brudak para iti pamilyata. Nagasat ka nga rod ka dagiti amom dita, Emil. Well, lovely. Isang awan ti rumba nga pagtanagan yung kanyak dito eh. Na kayo nga eh. Kumusta kayo ko ni baby? Ni tatang, kumusta? Nasayaat kami dito, Emil. Di na kami pagdanagan. Ni tatang met, kanayon adamagan na kakanyak. Kanayon abilinan nak na umawag kan ka. Tapno saan ka kano ama ikawa. Kasta ka di. Talaga nasingpot ni tatang. Sigudan nga amom day ta, Emil. Iso nga awan maibagak kan kwa na. Kanayon pa ikit di nga iso ti mga awir ka ni baby, Iso asyak, may ikanak mat iti chance sa mga deliver kadagiti lakok a cosmetics. Ala, ang mga numabambandog mo din ni tatang ang mga awir itanak ta. Ay, saan? Di ka madanagan. Lovely. No kasta kayat mo lang patimanggad. Nasaysayat ka siguro no umay kamot din dito ayan ko. Ha? Agsapsapol na giti amok iti kadwada. Kinasarita dak nga rod na ang mga nota may rekomendak. Kayat mo ka di? Ay, uun apikit din asaan ngay. Kayat ko, Emil. Masawan, naurnos amin ang dagiti papilis mo, anak ka. Uwan tatang, kompleton. Ag-fly takmatan iti mabiit. Ay na, maikawa kamin tulakit di kan ni baby. Tatang, ano sa nyo ti anak mi ka ni Emil, Isulaangan ti asikason nyo. Tada kamin ti makamu ka ni Emil nga agpawit kada kayo. Saan nyo apakadanagan ti apukog? Saan ko abaybay anti anak yaw? Ay wanak ti apukog. Agyaman na kada kayo, tatang. Talaga nasingpat kayo. Kat mariknak tinalaos apa nang ipatagyo kanyak. Kada kami iti pamilya. Lovely, anak. Naggasatak anaadaan iti man nakaawat. Kan man ang ipatag nga ama, tatang. No si Bibi agpay day dinanang mo. Masigurado ka kastoy mo't lang ti aramidan na. Amangan no nalablabos pa'y Tatang, tunuyin yung agasawa ti arapaapiyaw. Kat ikarik ang nakasuportak akanayon, Lovely. agyamanak, tatang. Ngamnay, di yung matliplipatan ti partido ni Emil Saan daman niya agkidkid daw iti tulong ka na kayaw? Da kayon tagdisnudo ang mga ibingay iti napintas agasat yawan. Wan, tatang. Di kay agdanag. Ta saan mi aliplipatan ti bilin nyo. Lovely, baligi ti kaadata dito abroad. Nga oray makuna kasambahay talang dito .
Kalkalpas lang ti panagsarita mi ti cellphone kininanang ko. Kat nakaragragsak anang ipadamag kanyak. Analpasin ti balay anay patakder para kadakwada. Maragsakan ak iti dayta na amwak, Emil. Maragsakan ak unay. Ni tatangay, nakasaritam ka din? Wen, natarimaan ng balay. Kat jay anak ta nga aywanan na. Nagadu nga ipagpagatang na. Di kagdanag. Ada umdas nga ornong tamang ipaay itinapinta sa masakbayan ta anak ta, Lovely. Katamo ka magatang tatanyaman na kayat ti anak ta. Wen gayam, Emil. Saan akayat ni tatang nga awatan jay ibagbagatakan kwa na nga isagot ta adaga. An-anon na kanungay day jay. Data kanulatan ti makaam mo, tapara mutla ang kadatakan iti anak ta day jay. Talaga nagsingpat ni tatang. Saan nakas iti dadoma? Emil, Sana bali, Lovely. Tayo to naglipas ti kontrata ta. Saan tan nga nyo? Agawit ta na di Pilipinas kat agdadin na tayo. agyaman nak Emil. Kastamot at talaga ti panggap ko. Masapol ngamin nga data iti sibay ti anak ta iti panagdakkel na, Lovely. Wen Emil, katagyaman ak unay kan ka. Tauray no ubing ak unay nga inasawam. Nagbalin ka responsable. Kat pinanaknakam akabailan nak nga igiya. Tapno sumaya at tibiyag ko, karamanan ti ama. Aglepas inton Pebrero iti umay atawan ti kontrata ni Emil manang Emmy. Mayo met ti panaglepas ti kontrata. Ibagbaga ti amo mi dito'y Canada, akayat da nga agpaay kami pay kadakwada. Ngem desidido kamin ken ni Emil nga ag for good di tapagilian. Kararag mi nga aglepas tumet kuman ti pandemya. Tapno na anay ton ti ragsak mi, iti den na ti anak mi, ken dagiti ipatpatag mi iti biyag. Kadagiti padak nga OFW, amok anarigat ti mayadayo kadagiti ipatpatag tayo. Ngem para metla kadakwada ti ar-aramidan tayo. Iso asaan tayo kumangarod alaukan, iti kalukwan, ti kaadda tayo, iti balasiw taaw. Kat kang runaan na, buyugan tayo iti kararag, gan panagtalag iti Diyos, ti amin nga aramidan tayo. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Lovely. Pagayam a Lovely, agyaman aken ka. Agserbi nga inspirasyon iti kaadwan daytoy napintas nga insalaysay mo. Mangipasimuda ag daytoy nga iti uray anya apanawan. Rigat man wenno ginawa, no lakit di tanatibker ti pamati tayo iti namarswa. Ket magunod tayo ti baligi nga uray adupay ti laped. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam, anag pailingad iti nagan a Wendy, nga iti agdama, kat adda iti Kingdom of Saudi Arabia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Wendy latan ti iyawag mo kanyak, kat namnamaek nga amin anagan anakalanad iti surat ko, mabaliwan ko ma. Iti agdama kat addaak dito'y Kingdom of Saudi Arabia. Noan niya ti eksakto a lugar, pangaasim tadi mo matan ibasa.
Napatag ti pagkasapulan ti pamilyak di ta Pilipinas manang. Iso nga ingka gumaak ti agabroad. May kadwa lugaran daytoy ayan ko ita. Ta ididamo kat nagapuak iti sabali a pagilyan. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Nasaya at tasimangpet kan anak ko. Api asaan da ka makunta kaya? Itay pa'y ngaw-awagan da ka. Talaga ama din san ti cellphone ko tatang. Kanayon ama lobat. Ay, por Diyos. Tinasaya at mapankan ija ospital. Ha? Apay tatang, asino ti na ospital? Naitaray ija ospital ni Aljon nga asawam. Nabarteg ang nagmotor iso ang nadisgrasya. Anya? Iso akasayaatan no mapankan ija ospital anak ko. Ti ipag mo taad da ijay ta saan da kakit nga rod ang maawagan itay. Mapankan, darasem. Una yan tinapasamak kan ka, Aljon. Namin anumat ngamin nga imbagakan ka. Nga awan tinasaya at nga itdan ti motor. Ngam natangkan ti ulom. Ang motor kalata nga uray no nabartag ka. Anya nga ita. Nagrigat lang nga rudan ti adda ka sa saad ta. Ngam kastapay tinapagtang mo. Kasanulaan ang tibiyag ta. Nagbasit pa'y ti anak ta. Iso pa nga asim ta lumaban ka, Aljon. Di na kami kumapanawan iti anak ta. Kasapalag ti katako na inay ko amang padakdalgan ko na. Lumaban ka kuma, pangasim. Lumaban ka. Anya ngay anak ko, kumusta di asawam? Kalpasan ti makabulan akaadda na di ospital. Mabalinan nga agawid tatang. Iso na laang ta. Hindi anak ko. Una yan tinapasamak tatang. Malaksid abadalan ti panagsauna. Saan pa yun ang makakunail? Gaputa ti spinal cord namat ngamin tinapektaran iti panakadisgrasya na. Ay, anak. Nasam da ito yung napasamak tatang. Agbalinan a bedridden ni Aljon. Ititawan na a 24. Ubing launay a maidalit. Ay, saan tayo mat anagayatan tinapasamak kan kuha na, Wendy? Kasanun ti babayadan ija ospital? Nairemedyo kon tatang. Kapilitan ang naguutang aka. Diyak mat mabalin apilitan at tumulong ti partido na. Takas ko na ni katugangak. Siyak kano ti asawa ni Aljon. Iso asyak ti agiremedyo. Ay, unay matan. Di naman... Baybayan yun, tatang. Ay... San abali? Takas iti na ibagak. Nairemedyo kon. Kan nagdisnudo di ipag ko nga inaudi ang mga sikaso iti kabsat na. Iso akid daw kada kayo, tatang. Nga agnaad dito iniipag ko. Tapos maasikaso na ni Aljon. Bayat ti panagtrabaho. Wendy, anak. Apa adi ka pa'y maturog? Tatang,
Pampanunutan manan ti sitwasyon niyo asang kapamilya, anak ko. Sana maliklikan, tatang. Marigatan na kami nga agbayad iti utang ko. Tawan mo ti permanente at trabaho. Anak, Iso apang panunutok ti agabroad, tatang. Aday bagbaga kanyak jagayam ko nakabakasyon ita. No kayat ko kano, mabalin ko nga applyan. nay, anya nga dedya anak ko. Domestic helper, tatang. Kasanon nga iti asawa ken anak mo. Iso da nga rod ti pampanunutok, tatang. Ngamjak mat kayat apaluspusan ti gundaway. Iso at tulungan dak ko mga agdesisyon. Babaan iti tulong ti may sa agayem, naipagnak dagiti papeles ko nga agabroad manang Emmy. Makatawan payla idi ti anak ko. Iti panagabroad ko, nabati ti anak ko ken ni tatang. Ket ti asawak asaanen a makakunail, gapo iti panakadisgrasya na, ti inaudi nga ipag ko tinangawawir. Ididamo ket addada ijay balay mi. Ngam kalpasan ti sumagmamano abulan, impakada kanyak ti ipag ko, nga iyawid dalaangan ti asawak ijay balayda, tapno mapagtitinulungan da kano nga aywanan. Sa anak met anag kitakit itikid daw ti ipag ko. Stay outak iti damo apagilyan anapanak manang. Saan amay maysa tinagbalin at trabaho. Talaga nga ingka gumaak tinag-sideline. No kabailak lang at ati saanan ang maturog, amangan no talaga nga inaramid ko. Ijay anaamamok ni Ryan. Amom kabayan, madiman tararamidam. Anya ti madingar aramida, Ryan. Di kamot na naging ina na. No day off mo, imbes kumamapan kamot iti lugar a pagdudupungan dagiti pada tayo a Pilipino. Saan tagtrabaho kalat ta? Ken nagado ti sinarek mo pag sidelinean. Di ka kadi mapambannog? Awan ti karbangak amabannog. Tamasapul nga agipatuludak nga agipatulod iji Pilipinas. Anya? Nalabas mo't day ta kabayan. Mabalin ka di? Wendy tinagan ko, saan akabayan? Sa anak at TV broadcaster. Ha? Pasensya kan. Nairuwamak namin nakasta ti awag ko kadagiti kailyan nga adda dito eh. Okay lang, mat. Kasi itinakon-akon sa anak a broadcaster. Nalaing ka mo tamang raba kanya, Wendy. Kasta dayta tinagan ko, saan ket akabayan. Nairwaryo ka din jay pauit ko. Wan, anak ko. Agyaman naitulod ko mo ni Jayan da apalayan, di kakudwa timpawit mo. Impasyar ko ijay da apukaw. Agyaman tatang. Da kayo pa'y ket din ti marigatan ita dita. Wendy, anak, awan anyaman na. Basta aganat ka dita, ha? Talaga akas tatyar aramida, tatang. Madanatlaw ko, anak ko. Anya day tatang? Mamitwabot edi makabulan no agpawit ka. Kayat ko ngamin ang mabayadan adagos ti utang ko, tatang. Narigat ngamin no aginteres nga aginteres. Wan ang mga no
maawanan ti mabatbatikan ka iti birok mo. Sanda kapag danagan, tatang. Kas itinakon-akon kada kayo ididamo. Talaga nga agsalsalo kagak ditoy. Iso asa anak ang maawanan. Kun oray man siguro na maawananak, ti importante, adda maipatulod ko kada kayo dita Pilipinas. Talaga maditirik na ka. Kasano ang makapag-sideline no kastoy. Marik na kagkapsutak. Ay, apa ingatan ngay. Kasano ngay, Wendy? Mapanak mo ten. Tainak makidupong kadagitipada Pilipino iti tambayan. Sige lang, Ryan. Ne, apa yan? Anyat mapaspasamakin ka. Awan. Okay, aklaan. Sige latan, Ryan. Ang mga numaladaw ka. Ay, saan ka mabali na panawan na kasta tilangam? Umay ka taalalayan ka amapan ni Joseph Wendy. Apa yan nagbara dagiti dakulap mo? Nan, dapadapon ka man. Nagbara ka. Ay, sus, masakit kamot gayam. Agurigor ka. Ay, umay ka tapag tumaran ka. Kumusta tiriknam kalpasan di pa nagagasken panaginanam iti sa magmamanong aldaw? Ayos akon, Ryan. Agyamanak ka, Agyamanak iti panangasikasom kanyak. Awanan yaman na. Among Wendy, saan nga may narumbong tar-aramida madanda ni awanan ti inanam? Ha? Siyak tupay. Lalaki ak. Ngam agpating ka lang iti dua ti sideline ko. Narigat namin na abuswan ti bagi. Nang runa katawan dito iti pamilya tayo. Ryan, Pudno nga datay dito itap nagtrabaho para iti pamilya tayo anabati iti Pilipinas. Ang saan matarumbang nga abuswan tayo ti salunat tayo. Tanada mapasamak kada tayo. Awan ti mga sikaso kada tayo dito eh. Naimbag atakas kanyak, stay out kamot lang. No stay in ka lang atakadagiti amom. Diyak lamon. Amangan no pagtrabahon da kalat nga oray masakit ka. husto ka, Ryan. Agyamanak ka, ha? Agyamanak unay iti panangisakit mo kanyak. Gapo iti nakitak agalad ni Ryan. Nakarkaron anaya si dagtirik na kankwana manang Emmy. Baro ni Ryan. Ngamkas iti na istorya na kanyak, kan naibaga dagiti nasingad agagayam na iji pagilyan anagamamuan mi. Independent ni Ryan, kat di na kayat timang namnamalatan iti ashinuman. Nalaimpay at tumulong ni Ryan, iso nga ado ti kasiningad na. Adda pay dagiti agipadlaw iti panaggusto da kankwana, ngam di na ida ikaskaso. Iso anas daawak idikala at anagpudno kanyak ni Ryan, nga agayat kanyak. Kat gapo siguro iti kinasingpet, kan kinamanagasikaso na, Jack nalapdan ti bagik anakirelasyon kankwana. Agingga iti dimteng ti may sa apagteng, asaan aninamnama. Kasano itan, Ryan? Anya ti aramidak?
Anya kumangay taramidam. Dian na dam day tabagim, kanday ta sikog mo. Anya, amom ka diti ibagpagamrayan. Agda asawa kiji Pilipinas. Masapol nga agtrabaho aktap na mapawitak ida. Saan ang mabalin nga agsikugak? Anya? Wendy, di mo pagpanunutan iti dakas day tabiyag nga day ti saklot mo. Di mo pagpanunutan iti dakas ti putot ko. Ha? Pangasim. Nagbasultan. Kat imet mo ita ti bunga ti basulta. Iso adi mo kuman nayunan pa iti basol an aramid ta. Anya ti kayat mo asawan. Ituloy mo dayta. Di mo pagaramidan iti dakas. Kasano nga agtrabaho akno dumakkel ti tiyan ko? Kasano ang makapawitak iti pamilya kiji Pilipinas? Siyak tagtrabaho para kadata. Ha? Ado ti kagayim ko dito ang makasaritak. Tapno maisarrakdak iti kanayunan na sideline. Doblyek tagagat. Tasyak ti manggad para kadatadwa. Tapno dala ta may pawit mo iti pamilya iti Pilipinas. Bastaan na dam ti baging. Kang runaan day tasikog mo. Day talang tikid daw kan ka, Wendy. Aglepasan ti kontratak dito, Wendy. Apag isumot niya ginuman a bulan ni baby. Ryan, Jack kayat adadaalin ti pamilya mi di Pilipinas. Isong agkid dawak iti pamakawan. No nagayatak man kan ka. Ryan, Kaya't ka makasarita iti nalapat ita. Kabaalam ka din nga iyawid iti Pilipinas ti anak ta. Kat taripatuan. Iti kasta reaksyon mo. Amoklatan. Sinagana akong dayta. Isong harod akit daw kita ti pamalubos mo. Nga iti pa naglepas ti kontratak ditoy. Kan pa nagawid ko di Pilipinas. Ikuyok ko ni baby. Anya, Ryan, Kasi tinakon Wendy. Saan ko akayat ang madadaal di pamilya mi di Pilipinas? Gapo iti panaginayat ta. Medyo mabayag pa isan to aglepas ti kontratam ditoy. Idinto ta siya. Dandanin. Kasi tinakon. Kidawag ti pamalubos mo nga iyawid ko ni baby. Tapno mataripatok. Pangasim ko matapalubusan na kami. Marik na ka napudnot ayan-ayat itinagbaitan ta. Ngam komplikado ka po iti sitwasyon mo. Naibagam kanyak ti kasasad ti asawa mo di Pilipinas. Kat sigurado ang masakitan day iti husto. Numaamuan na ti pan na kailawan mo ditoy. Iso apangasim, Wendy. Ipaay mo kumati pamalubos mo nga iyawid ko ni baby. Pugsatin tan tinabukol ang relasyon ta. Anya, ngam ti anak ko. Kasanun ti anak ta. Di nagtunamam mo ni baby. Saan ko baybayan ni baby? Kat saan kunto nga ipaidam kan ka? Nga masapol nagbalin ka man nakaawat gapo iti sitwasyon.
Di kag danag, Wendy. Dumteng tulat tat umno a panawin agam ammo kayo adwa. Ngapnoy ta. Masapul nagsakripisyo tang nagpadpada. Tapno agtalinaed anatalinahay ta. Sapay lang kumatabawatam. Wendy. Makalawas laengen ket agawid kan ije Pilipinas. Ngem apay analiday ka, Wendy? Manang puring. Pampanunutem ka di darayan ken ti anak yu. Responsable ni Ryan, Wendy. Di na baybayan ti anak yu. Kailiw ko ti anak ko, manang puring. Kailiw ko amara ko. Kailiw ko nga aywanan. Wendy, Amo ka basol tinagbalin na relasyon mi ni Ryan. Aklo na ka pinanunot ko di damo. Asa na rumbang agbyag ti anak mi. Marik na kita kailiw ko ti anak ko, manang puring. Kailiw ko ti anak ko. nakiro tinagbalin na pakasaritaan yu ka ni Ryan ditoy. Ngamsikan na mismo tinagkuna. Asakbay ang nagawin ije Pilipinas na Ryan ken ti anak yu. Ingkarina ken ka adi na ipaidam ti anak yu. San nalaang akayat ang mariribok tinatal na abiyag yu ije Pilipinas. Amok ni Ryan. Mapagtalkan ken responsable da ijay. Iso anuan niya ti imbagana. Mamati akatungpalan na. Tinapatag ita. Ag-focus ka para iti pagsaya atam. Ken ti pamilyam ije Pilipinas. Kat agsagana ka para iti umadanin a panagawid mo. Kabulanan manipot si mangput ka. Anong nakalidlid ay kalata. Apay ngay? Tatang. Nay, Wendy anak. Apay ngay ngagsangit kamutan. Ada ka di parikot mo. Awan di parikot ko, tatang. Ngama, aday mimpanag. Ha? Anya day ta, Wendy? Ibagam kanyak anak. Bareng numatulungan ka.
Anak ko, imarakop ka mo tayo. Ibagam noon niya ti mapaspasamak, bareng noon na maitulong ko. Alan, anak ko. Danadag sa nabasol ko, tata. Nahiya, anya day tawin di. Ibagam kanyak anak ko. Anya kay ti basol mo. Wendy, anak, ibagam kanyak no anya day ta. Sana rumbong asulsulwom no anya man day ta. Ibagam, tabareng matulungan ka, anak ko. Impudnok iti amak ti amin manang Emi. Iti damo, nadlaw ko nga adapan ni dir na kanyak. Ngam nalabit agapu iti asin na iti langak. Gapu iti impudnok kankwana, inandi ngaynak. Kayat na nga ipudnok iti asawak ti amin. Ngam nakisarita akan kankwana asaan laengan. Taamangan no adakit di pay nakarkaro ang mapasamak iti asawak. Idi adda na awat ko nga impormasyon ken ni Manang Puring nga adda ditoy Kingdom of Saudi Arabia ni Ryan. Kinasaritak ni Tatang nga umayak ditoy. Ngam aging gaita ang makatawan laengan ket aglepasen ti kontratak, jak payla nakita ni Ryan. Tasigun ken ni Manang Puring, di na ammo no anya ti eksakto nga ayan ni Ryan ditoy. Nupay kasta, mangnamnama akmanang, adumteng to ti kanito nga agkurus manan ti dalan mi ken ni Ryan. Saan atap no agbasolak manan iti asawak, no diket para iti impas ngay ko, abo nga tinaminsan apan nakailawan ko, gapo ken ni ayat. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Wendy. Umunay ti amin pagayam a Wendy, agyamanak iti panangitalek mo kada kami, iti sensitibo a pakasaritaam. Di ka agdanag, takas iti kiddaw mo, nabaliwan amin anagan nga inlanad mo iti surat mo. Naangaw ni gasat kunada nga ruden. Tadumteng dagiti pagteng ano panunutan, ket imposible a mapasamak, nga mapasamak matgayam. Itibiyang mo pagayam ko, kayat ko nga ibaga nga amin abanag, ket adda umno a panawen na. No di mo man masarakan ni Ryan ita, nalabit asaan pay nga umno a panawen, nga mamati ak adumteng latta ti panawen nga agkurus manan ti dalan nyo. Ket makita ken maamamum to ti anak mo. Di ka nga rod umibet iti namarswa. Ket kanayon ka nga agkararag para iti dayta panggap mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita kat manipod iti pagayam. Anag pailingad iti nagan a Benny nga iti agdama kat aday jay New Zealand.
Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Benny, kat makaamukan no anya tinagan nga aramatem iti dadumapay a karakter ana ilanad iti surat ko. Basta saan ko adag iti pudno anaganda. Adda kailyan a Pilipino a kasosyo ti amok nga agtagi kwa iti bee farm a pagpapaayak ditoy New Zealand, Manang Emmy. Kat iso tinakaamwak iti YouTube channel yo a nagbalin meten aliwliwa kabayatan ti panagtrabaho. Iso a maaayatanak tunggal adda baro nga upload yo. Agtawanak itan iti 35 ngam baro akpaylaan. Kinapudno namanang napintas ti trabaho idi adda akpaylaan dita Pilipinas. Ngam kinay kayat kon tinagbalin at tauhan ditoy bee farm, tanataltalina ay ti pakinakam ko ditoy. No apay ana ibagak daytoy, iso ti kayat ko nga isalaysay. Barang no makaibati akmat iti adal, kadagiti dumdumngag. Kablaawan ka, Benny. Dinayaw ni boss di design mo. Talaga nga minanalaing ka nga arkitek. Anya ka kaniminda. Agpada tang arkitek dito'y pagpapaayan ta. Agpada ta analaing. Ta saan ta mo tamahayar dito'y no parparaw pa ti trabaho ta. Agyaman nakitikas ta nga imbagam, Benny. Ngam aminado ak anapimpintas dagiti design mo ngam siya. Sana po no day ta. Nakatsamba ak lang ita. Inspirado ak namin. Talaga mo ta? Naggasat mo tanji inspirasyon mo? Talaga ang nagasat. Nang runa no. Kaya tinakmat. Ay na, Benny. Iti kasta agalad mo. Maaglaangan di inspirasyon mo no di nakaayatan. Ha? Agasam, ititawan mo a 25. Napintasan di trabahom diti kumpanya nga ayan ta. Iso ang nagasat, ti bagbagam nga inspirasyon mo. Amom anak ko, nagasat ka, taapaman anak katurpos ka, naala ka adagos iti kumpanya nga ayan mo ita. Ano ti mga ibagbagay ti kastananang? Nang runa dagiti kabatch ko. No labsen lateg sarita, mabalin kan amang bukal iti pamilyam. Tanay, malaksid anahustuan kan iti edad, at dapayan natalgad at trabahom. Apay nanang, kaya't yun ti madaan itapo? Ay, anak ko. Ay, nagmayatan nga, inood ako man apukok. Tapno maaywanak pa'y, tanapigsaak pa'y. Ay, Apay anagsen na ay kay tinaunag, anak ko. malagip ko lang day di tatang, nanang. No si bibiyag pa'y day di tatang mo, sigurado amaragsakan mo't day jay parakan ka. Nang runak at si kalaangan tinabati iti podermi. Agpadan nga da pamilya ti dua nga inauna kakabsat mo. Kat day tati makagapo. No apay ang nagsaitak iti panagadal ko, nanang. Tadyak kahit ti maipada kada manong kan manang, asanda nakalipas. Ti kayat ko, matunoy tara pa apyo iti day di tatang, para kanyak. Talaga nga awan, Benny. Uray anyan sa ti aramida. Talaga saan ang maguston dagiti adda iti ngato dagiti design ko. Ha? Kasano saan da magustuhan niya ibagbagam kat nagpintas mo dyan nakita ka design mo. Saan da magustuhan, iso nga in-reject da. Anya? Day tatiag pa iso. Iso ang maupuupay akon. Amkak nga iti mabiit. Ikatanda ko diti kumpanya.
Gaputawan mo ti magustuhan da kadag iti aramidak a design. Ni, saan ka ngagsaw iti kasta, Minda? Saan ka ngagpanunot iti negatibo? Amo ka na lang ka. Isa pang nga asim, ta saan ko maakomporme la di tanti pampanunutem. Minda, agid dantang nga gawid. Umuna akon, Benny. Tadapay pa pa na. Ha? Sige ha, inakon. Talaga analiday pa lang ni Minda. Gapo iti pan naka-reject dagiti design na. Ngam kasapulan la mapapintas pa'y basit. Tapno may mayat. Iso na lang takas la maupo pa'y mata ni Minda. Sapay la ko matasaan. Iso ti inspirasyon ko iti trabaho. Iso asapay la ko matasaan ang maupay ni Minda iti trabaho mi. Malaksid ka ni nanang ko, ni Minda ti inspirasyon ko. Iso na palalo ti panaggagat ko iti trabaho, manang Emmy. Napintas kan na ni Minda, kat dayta ti nakakayawan ti riknak kan kuana. Saan mo't nga amin a design ni Minda kat ma-reject? Ngam kaadwan ti pasukatan ti pagpapaayan mi, gaputa adda ti sumagmamanulaang met asaan da magustuhan. Tirigat naman ng saan ang maaklon ni Minda dayta kat iso ti pakaupayan na. Jakmat kayat nga agikat ni Minda iti pagpapaayan mi, ta isukat nga rod ti inspirasyon ko. Iso nga uray no mariknak alumikliklik kanyak, ikag kagumaaklat taaya sidag ti bagik kan kuana. Minda, mabalin ka kada makasarita? Anyamin ti masapol mo, Benny. Kaya't ko lang maamuan. Apay alikliklikan naknutan. Ado lang tinaskan nga aramidak. Masapol nga ag-focusak. Tapno saanan ang ma-reject dagiti design nga aramidak. Kaya't mo asawan. Makasingaakan ka, kasta ka di. Sikatin ang ibagay ti dayta. Sana siya. Ha? Sige, panawan kan dito eh. Oh. Talaga nagbaliwan kanyak ni Minda. Kaya't kada asawon na ita asyak ti pabasulan na. Gapo iti mapaspasamak kan ko na. Ngam awan ti basol ko. No amuna la kumakayat ko pa atulungan. Tapno saanin ang ma-reject da gitar aramidan na. No amuna la kuma. Tegnagan ka di iti Minda ti pampanunutom kan paglidlidayam anak ko. Nanang, Iso, saan ka di? Jack ilibak nanang. Ni Minda ti makagapo, no apay analidayak. Apay, anak ko. Anya nga min tinapasamak. Kimaya kay ngaminan kanyak ni Minda nanang. Saan na nakasidi napasig kami iti tunggal maysa. Saan na nakasidi anaragsak ang makisarsarita kanyak. Benny, anak. Papasulan nak ngamin nanang.
kasla siya ti makagapo. No apay na reject dagiti design na iti kalabas. Panagrik na katimbilang na ko nakakompetensya na. Saan ka katrabaho? Anak, iti biag ti tao, talaga adumtang dagiti gondaway a masubok ti kinatibker mo. Kang runaan na, masubok ti pamatim iti namarswa. Nanang, Kasta ti mapaspasamaken ka ita. Iso ati makunak, masapol nga agbalin ka natibker. Di ka pa idagal anak ko, agtalek ka iti namarswa. Panagkunam kadikat si kalaang tinalaing Benny. Kasla pilit nga agtultulid ti biag ti tao. Saan nga iti amin akan ito, kat adda ka iti ngato. ne, Minda. Apay ka da kastamutan ti panagsasaom kanyak. Anya ti mapaspasamak ka. Saan ka nga ginsisingpat? Amok kan? Maragsakan ka, gapot a pasig adagiti design mo ti kayat ti pagpapaayan ta. Ngam kasi timbagakon, ti biag ti tao kat kasla pilid nga agtultulid. Saan nga iti amin akan ito kat adda kay ti ngato? Dumtang matlaang ti gundaway, asikanto ti adda iti baba. Tandaan am dayta. Nabagas na dyan yung baga ni Minda. Apay akas jay ti insawang na kanya. Apay nga takas to eh. Sabali ti panangkita kanyak dagiti katrabaho ka. Kaslakit din adati inaramid ko amadi kadakwada. Makaikawa ti kastoy. Hapay nga tan. Anya nga tati mapaspasamak. Anya tinaaramid ko. Takaslakit din adda nadagsan abasol ko kadakwada. Kumusta, Mr. Architect? Minda. Anya ka diti mapaspasamak. Kan apay akas tati awag mo kanyak. Isumat lagayam ang napipintas dagiti designs mo. Ta saan mo matgayam ako kwa. Anya ka din daytang ibagbagam. Di ka nagindidiam mo. Orayam laangan akasarita na katibord. Kanti mismo nga akin kukwa iti pagpapaayan tayo. Anya? Jak pulos ni namnama ang mapasamak timay sa apagteng ang nakaibaba inak iti husto, manang Emmy. Adda daduma a design ang nailaok ka dagiti design nga insubmit ko, nga umargi iti design ti kumpanya aka kompetensya ti pagpapayak. Ket sigon iti management, may saak kano a copycat. Amuklatan nga danang dadaal kanyak, ngam uray kasano ti palawag ko. Saan adimngeg ti kumpanya a pagpapaayak. Iti ababa sarita manang Emmy, na ikatak iti trabaho. Ket tinangato nga arapaap ko, kelaat a nagswek. Jak idin kaya ti agpakita iti uray asino, manang.
kayat mo asawan, agpupukalatan diti balay, kasta ka di. Tanya ti kayat ti nanang. Rumwarak. Tapno pagsasaritaan dak dagiti kalugaran tayo no makita dak. Benny, anak ko. Awanan ti rupak nanang. Nadadahil ako na namin pinsan. Kapoy ti ba nagadyak mo't inaramid Apolos. Saan mabalin nga imamagdakalatan, anak ko? Masapol apanak na kamti bagim. No talaga adi mo inaramid ti kasjay. Anya ko matirumbang apagbainam. Nanang, Agaplay kay ti sabali akumpanya. panagkunayo ka di. Katadapay mangawat kanyak nanang. Sigurado ang nagdinamag ni ti daduma akumpanya di may papan kanyak. Isodyak laki din makastrak iti sabali apagtrabahuan. Saan ka ngamin amapukawan itinamnama, anak ko? Kas itinakunakon, agbalin ka natibker. Saan ka nga umibat itinamarswa? Masya nakitiburid kumanong, nakakaasin, saan arumrumuar, nakapuupuklatan dito'y balay. Anyan nga agpay sudaramid ti padatao. Anya ti aramidak manong, diyak kaya ta madadaal amamin pinsan, tinapintas apan irigan ni Benny itibiyag. Tinasaya at ading kasarita. Tamagam no kayat na tumay dito New Zealand. Parang may waksin na tinapasamag kankwana no may dito. Ne, huwan nga agpay sumanong. Ibagam tutulungan ka makamay dito eh. Kasaritam anay ba? Sige manong, aramidak na ita. Anya ko mataramidak ijay, nanang. Agaliwaksay ka, anak ko. Kuna ni uncle mo, nga iso ti makaamukan ka. Tulungan na ka makapan ijay. Anak, ubing ka pay. Adupay ti oportunidad a sumangbaikan ka. Saan mabalin nga agpupukalatan dito'y balay? No na ito blak ka, mas apol abumangon ka, anak ko. Nanang, Pangaasim, Benny. Umanugot ka iti jaya di uncle mo. Barang makaaliwaksay ka iti pagilyan nga ayan na. sige nanang. Patlak ti kayat ni Uncle. Kumusta ka ditan, nanang? Okay, yak dito y anak ko. Kanayon na kasarong karandaman ng kanmanong mo. Wasaray dinuminggo da pa'y naumay dito. Kakuyog na dagiti kakaanakam. Nasayat nga rin no kasta, nanang. Tapno saan ka may kawa? Tani,
Agmay may sa kalangan di tabalay. Ay na, saan abale? Tapasaray at naka-anakam amaturog ditoy. Si Kangay, Bene, kumusta ti trabahom dita? Ay nanang, agin enjoyak dito yung bee farm. Sakit na sing padagiti amok. Nang runa di kasosyo na Pilipino. Nukasta, adda amom a Pilipino. Wan nanang, iso saan da kapag danagan ditoy. Kat di ka agdanag. Agbakasyon na kapama na sumayaton ti amin. No awanin ti pandemya. Itilasod ti agsangapulo atawan akaadak ditoy New Zealand, ininot nga intanam ko kanilipat tinapasamak manang Emmy. Awan man pakainaigan na iti kina-arkitek ko ti trabahok ita ditoy, naragsakak, nang runak at matultulungak dagiti kaanakak. No asino man tinang traidor idi kanyak iti trabahok, ingkararaga kon, iso anapakawan kumatan. Kat ti focus ko ita, iso ti bagik ken ti pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Benny. Pagayam a Benny, agyamanakken ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno unay ati kayo no namsek iti bunga, barsaken ti dadduma. Pagsasauday ta a maiyarig unay iti pudno abiyag, ati kayat na asawan, dinadael da ka, gapo iti dakes nga apal. Ngem gapo ta saan ka nga imibet iti Dios, ken iti tulong dagiti mangipatpatagkan ka, nakabangon ka, iso anaragsak kaitan. Sapay lakuma taagtultuloy daytan, pagayam ko. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Mapunas, dito'y lagi